tere, mina olen Heidi Blomberg ja täna ma räägin sulle stressist ja ärevusest. Nii et kas sina oled ka selles kohas praegu oma elus või tunned, et see on sinuga juhtumas, et sa tunned, et kõike on vahel lihtsalt liiga palju? Ja minuni jõuab väga palju inimesi, kes ütlevad, mul ongi väga raske olukord praegu, mul ongi väga raske üldse olla, ma ei saagi üldse edasi liikuda tagasi, kõik asjad on justkui kinni. Ja stress, ärevus ja pidev tegutsemine röövivad energiat ja võib-olla sa kuulad seda videot, vaatad mind siin selleks, et sa soovid leida siis seda viisi, kuidas olla rahulikum, tasakaalukam ja sisemiselt tugevam. Jah, ja mulle tihti kirjutavad ka kliendid, et neil on stress, neil on ärevus, paanikahood isegi, nad nutavad, nad tunnevad, et elu on nende vastu ja siis ma ütlen, et kallis, et ole hea, lihtsalt võta minuga ühendust, me saame selle lahendada võib-olla ühe sessiooniga. Ja see on tõsi, et kui me saame lahendada need energiat, mis seal on, siis su elu absoluutselt muutub ja selleks on mul kümneid ja kümneid, sadu kliente, kes on jätnud tagasisidesid, kui sa vaatad mu koduleheküljel, siis kes on tõesti olnud väga sügavas augus ja tihti inimesed ei tea, mille pärast keha reageerib niimoodi, miks pärast see keha reageerib nii. Võib-olla on sul täiesti raskused hingamisega, su hingamine läheb kiireks, süda klopib, vererõhk läheb ülesse. sul võib olla lihtsalt tunne, et sa lihtsalt võid ära minestada. ja ja täna ma tahtsingi rääkida sinuga sellest, et kuidas siis see ärevus ja stress on seotud siis närvisüsteemiga ja kuidas sina saad siis oma närvisüsteemi toetada ja keerulistes olukordades rahu säilitada. Nii et täna ma räägin sellest, et kuidas siis tunda ennast rahulikumana ja stabiilsemana ka kaoses, kus ümber on mingi keskkond, mis sind ärritab, see võib olla täiesti füüsiline keskkond, mis sind ärritab, see võib olla energeetiliselt, sa võid tunda kedagi, kes sind kaugelt nii-öelda mõjutab. Samamoodi, kui sa tahad õppida, kuidas stressi ja ärevust vähendada ja avastada praktilisi lõõgastustehnikaid, mida saab kasutada igapäevaselt. Ja ma räägin täna ka sellest, et kuidas sina saad teadlikumaks oma närvisüsteemi toimimisest ja selle toetamisest. Ja leida viise, kuidas hoida oma energiataset ja tunda end päriselt hästi. Kuidas siis töötab meie närvisüsteem ja miks see mõjutab meie igapäevaelu? Ja ma arvan, et igaühel meist on juba olemasolevad stressijuhtimise tehnikad ja sinu keha võib neid väga erinevalt väljendada. Nii et kuidas sa maandad üldse stressi? Jah, nii et kindlasti on sul mingid koopereerumistehnikad, kõikidel inimestel on, kas su lastel ilmselt on stressijuhtimise tehnikad, ehk siis kuidas nad maandavad seda stressi, et kui neil on pingeline olukord, mida nad siis teevad. Ja millised tehnikad aitavad stressi ja pingeid vähendada, siis võib olla selliseid tehnikaid, mis lühiajaliselt aitavad justkui stressi vähendada, aga tegelikult nad seda ei tee. Üks selleks on näiteks söömine, jah. Alkohol, igasugused mõnuained, on ju, shoppamine, on ju. Et sa võid tunda, et ma võin endale midagi lubada, aga pärast on su stress suurem. Ehk siis näiteks raha, võlad või siis näiteks on sul stress suurem sellepärast, et sa lihtsalt kaal tõuseb, on ju, su tervis ütleb üles, tulevad juba teised probleemid, on ju, diabeet, erinevad mured, on ju. Ja kuidas siis suurendada oma vastupidavust stressile, toime tulla keeruliste emotsioonidega? Et suur saladus ongi siis inimesed, kes tulevad toime stressiga ja inimesed, kes ei tule toime stressiga. Ja kuidas seda siis nagu treenida, sellepärast kui sa praegu oled selles kohas, et sul on stress ja ärevus väga suur, siis see ei tähenda, et kui sa õpid seda ennast tõstma nii-öelda seda stressitaset, et sa ei võiks siis olla sellises kohas, kus on väga stressirikas keskkond, on ju. Aga kui sa otsustad sellega mitte tegeleda, siis pigem see kõik läheb veelgi hullemaks, sa surud oma energiat just alla ja see kõik hakkab sind aina rohkem mõjutama. Ja lahendus ongi siis selles, et leida siis omale sobilik stressi vahend, on ju, ehk stressi leevendamise vahend, töötada energeetiliselt ja leida endale siis väljundid, kuidas seda stressi nagu vabastada, nii et sa võid juba võtta siin paberi ja pliiats ja panna juba kirja, et mis on su stressiallikad,
mis on need vahendid, kuidas sina praegu stressi leevendad, see võib olla väga erinev, on ju, ma juba nimetasin söömine, alkohol, väike vein, on ju. See võib olla teleka vaatamine, see võib olla igasugused muud asjad, ma ei tea, tülitsemine, konfliktsed suhtlus kellegagi, on ju. Telefoni scrollimine, on ju. Ja mida sa tahaksid selle asemel teha, on ju, mida sa tahaksid selle asemel teha, mida sa siis tahaksid teha selle asemel, sest stressi on võimalik erinevalt juhtida, on ju, sa võid valida, et sa sööd midagi, aga sa võid ka valida, et sa lähed jalutama või sa lähed jõusaali või sa lähed trenni, mis ilmselgelt on kasulikum valik, on ju, sellele, et lihtsalt mingeid krõpse süüa teleka ees. ja, ja sinu keha tegelikult, sul on kaks võimalust oma keha siis mõjutada, üks on siis see, mis see liikumine on ja sinu hingamine, kuidas sa hingad, on ju, ja ka lõdvestustehnikad, mida sa saad kohe kasutada. Ma olen ise treemeetodi praktik, mis on siis trauma release exercise, mida ma väga palju armastan õpetada oma klientidele ka. mul on selline isegi online koolitus. Ja samamoodi on ka siis teine, kuidas inimesed siis ennast nii-öelda saavad kontrollida, on toit, on ju, nii et siin on ka häired, on ju, bulimia, anoreksia, see on siis see, miks ja kuidas see kontrolli tagasi saada. Ja tegelikult on siis üks lihtsamaid ja tõhusamaid tööriistu, mis tegelikult aitavad sul siis sellist paremaks saada oma olemiselt, on siis üks paljudest on siis näiteks tõesti üks rituaal, mida ma väga armastan teha, on siis kirjutame stressorid välja, on ju. ja, ja vaata, mida sa siis, kas need asjad, mis sa teed, kas nad viivad edasi sind, kas nad viivad edasi sinna, kuhu sa oled minemas, mis on su selle aasta plaanid, mis on su järgmise aasta plaanid. ja, ja väga aitab ka igasugune aususe paus, on ju, mida mulle meeldib ka teha, vaadata, et kas tegelikult see, mis ma teen, on see, mida ma tahan teha või ma teen kellegi teise asja, kellegi teise eesmärki. Ja kui see on midagi sellist, mida sa praegu tahad teha, siis võtagi kätte ja tee see asi ära. Mul on ka siis erinevad töötoad ja tervenduskõned, ma kutsun sind tervenduskõnedele, nad toimuvad siis läbi online'i ja www.heidiblumberg.ee/tervendus25 on see link ja see panus on tõesti 25 eurot. sa võid tulla kasvõi 3-tunnisele kõnele, mõnikord nad lähevad ka 90-minutiseks, nii et varu endale natuke aega. oleneb see, mis teemasid me peame tervendama. Ja tule, ma õpetan sulle, kuidas oma kehaga toime tulla, kuidas stressi reguleerida, mis on need tööriistad. igal kõnel ma toon ühe uue tööriista sulle, mida me tutvustame siis iga kuu. nii et ma loodan, et sa täna natuke said abi sellega ja ma ootan sind tervenduskõnedele.